Yoğurt koydum dolaba, ellere vay. Bugün başım kalaba, bugün başım kalaba, ellere vay. Bugün başım kalaba, bugün başım kalaba, ellere vay. Ellere kanım canım, ellere vay. Ellere kanım canım, ellere vay. Ne olur ki lan? Şşt! Ali! Lan kalk lan! Ay kimi ne bağırıyorsun lan? Anne tövbe estağfurullah. Bu kim lan? Hazbillahimineşşeytanirracim. Başına emniye senin. Kim olucu lan, şeytan görmüş kimi ne sıçrıyor? Of. Aklım gitti lan bak hele. Böyle adam mı uyandırılır? Nasıl insansın sen lan? Saç baş dağınık karşıma çıkmışsın be acıra gibi. Rahatsız mı oldun beyefendi? Bir de uyandırma merasimi düzenleyeceksin ha? Kış uykusuna yatmış dağ ayısı kimi hor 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 hor. Sen bizi rahatsız eden hiç haberin yok senin. Vallahi sen beni bir daha böyle kaldırma. Bari suratını öbür tarafa çevir uyandır. 3 kuruşluk aklım var, o da gidiyorum. Ölüm stil almıyor acı seni. Suratımda ne varmış benim? Senin suratına hiç bakmın Allah'ım. Sakkan Mustafa'nın eşeğine benziyorsun aynı. Ne oluyor baba ya? Gece vakti siz size gene iltifat edip duruyorsunuz. Sen de iyi korluğun baba kaptan ya. Ne horlamasıymış yorum, ne horlaması ya? Gözümü açtım, anayın suratını gördüm, ondan bile sesim çıktı. Ödüm koptu lan. Yo bırak Allah'ı sen baba sen de ya. Deprem olur sanki öyle koyurum ya. Anamın neyinden korktun sen de? Baksana melek kimi maşallah suratı.